У жителей шестого и седьмого микрорайонов Бахчисарая уже много лет существует добрая традиция каждый день в месяц Рамазан по очереди проводить совместные ифтары. По нечетным числам месяца коллективное разговение проходит в седьмом микрорайоне, а по четным здесь, в мечети Махмуд Сами Эфенди, расположенной в районе Хан Чаир. Bugün orazanı, Alla qısmet etse, 18-nci künü, 18-nci iftar olacaq. Birinci iftarnı berdi din cemiyet, soñ adamlar. İftarlarda toplaşamız 350, 400 adam. Kollektivniy iftar, toplaşqan iftar bek savap ola. Onıñ içün adamlar bunda qol tutalar, nevbet nevbetke yazılalar, er kün iftar ola. Alhamdulilâ, endi Qırımda er Qırım çette, er yerde şimdi iftarlar alıp barıla. Alhamdulilâ, bu endi bir adet kibi oldı. Ve men bellesem, bu adet olğanı da pek faydalı, onnen de faydalanmaq kerekmiz. Çünki adamlar bu vaqıtta İslam dinge daa ziyade sarılalar. İbadetke uyğulalar. Мечеть Махмуд Сами Эфенди была построена на средства меценатов в 1996 году и с тех пор стала центром духовной и общественной жизни для крымских татар, которые в те годы возвращались в Крым, обустраивали новые микрорайоны города Бахчисарай. Ebet, anda o vaqıt bu yerler böyle degil edi. Tışarıda mına bu şınçıq oturğan yerlerimizde stollar qoyıp açıq neme tübünde iftarlar keçire edik. Soñ camimizge adamlar sığmay başlağan soñ, biz qorama yapqan soñ, endi bütün yerin abadanlaştırıldı. İ endi özümizge de otdelno mına böyle şadırvan eki bölümden, yarısı apaylarğa, yarısı aqaylarğa. Bunıñ içinde endi dört yıldan berli iftar keçiremiz. Коллективный ифтар – это всегда радость для всех, кто соблюдает пост в этот священный месяц. На ифтар в мечети Махмуд Сами Эфенди собрались мусульмане всех возрастов. Birinci künden başlap Ramazan ayında berli bu iftarlar keçeler. Cemaatımız pek mabet, pek dülber cemaatımız, aqıllı cemaatımız, bala-çağa cıyılışalar ab yerde, olara baqıp yüregimiz quvana. Men bellesem, bir yılnıñ içinde 12 ay Ramazan olsa, 12 ay able bayramlar, iftarlar olsa, bizler pek quvanamız. Я держу пост, и в этой мечети ифтары проходят через день. Мне очень нравится находиться здесь на ифтарах, потому что тут вкусная еда, можно прочитать намаз. Я очень благодарен всем, кто организовывает данные ифтары. Ифтары в Бахчисарае будут продолжаться до конца месяца. Местные мусульмане надеются, что их примеру последуют жители даже самых отдаленных уголков Крыма.